Okay، هلا اذا شفتوا بال lecture الماضيه انه the technique that we have spoken about in the previous lecture is not very efficient. يعني it's extremely inefficient actually, and scientists have tried to change and modify, and they produced a variation of this technique, and it is called the linker-based sperm-mediated gene transfer, LBS MGT. So الفكرة هي ذاتها، عندنا هنا egg، عندنا sperm، عندنا constructions اللي نحن بدنا نعمل incorporate، نعملهم incorporate within this egg and okay, evidently in this organism. However, the only difference here is the fact that نحن نحن بنعرف انه on the surface of sperm بكون نحن عندنا proteins. So basically نحن بنجيب antibodies that are specific to certain surface proteins that are present on sperm, on the surface of sperm. Therefore هيدا ال antibody، نعتبر هيدي هي sperm، رح يجي ال antibody ويعلق عليها. Therefore رح لما يعلق عليها نحن شو بنعمل؟ انه since we know it is going to be binding، شو عملنا؟ We actually produced an antibody that is already coupled with our DNA construction. لكن المبدا هو هون. عملنا نحن هيدا ال antibody اللي هو متاكدين رح يعلق على ال surface protein موجوده على ال sperm، عزلنا نحن عليها ال DNA construction اللي بدنا نعمل لها incorporation هون. اللي صار انه ال antibody plus this DNA construction حطيناها with this mixture. هيدا اكيد ال antibody طبيعي عشان due to its specificity رح يصير يعلق على ال surface of the sperm مثل ما شايفين هون، رح يعلق على ال surface of the sperm and the sperm is going to make its way into the egg، where اكيد نحن بنعرف انه مثل ما حكينا بهذيك ال lecture، the DNA construction بهمنا تنعمل لها incorporation within the genome and then يصير نحن عندنا the fusion of the nuclei تبع ال sperm وتبع ال egg.